Hoy es lunes 13 de enero, estamos ya activos en esta mañana. Ya el niño se fue para la escuela, mis bebés están todavía durmiendo y mi esposo trabajando. Gracias a Dios por un día más, damos gracias al Señor por cuidarnos durante la noche y darnos la oportunidad de ver la luz de un nuevo día. Espero que tengan una semana muy bendecida, pues esperamos, ¿verdad?, que cada semana se presenten, como siempre se los digo, muchas oportunidades para bendición de nuestra vida. Estamos aquí esperando lluvia nuevamente para todos estos días, creo que hasta miércoles y jueves, así es el pronóstico que tenemos por los momentos. Y sí estoy viendo hacia afuera y está bastante nublado. Espero que la lluvia pues no sea tan fuerte como en los días anteriores, que hubiesen hasta tornados, pero siempre esperamos lo mejor en el nombre de Jesús. Gracias por verme, mi nombre es Ana Bessi. Bienvenidos siempre a este canal, Anita en Alabama, y aquí estamos ya listos, preparados para las labores del hogar y para todo lo que se presente. No sabemos si vamos a salir el día de hoy, pero como siempre estamos listos porque así es. A veces nos toca salir de repente, a veces nos toca ir cerca, a veces vamos a ciudades aledañas a la nuestra, que están a media hora o una hora de aquí. Y pues siempre andamos listos, preparados para lo que nos toque, ¿verdad? Este es un lunes, estamos con toda la actitud para hacer de él un día muy provechoso. Les deseo que tengan todo el positivismo, que tengan todas las ganas de salir adelante, que no estemos con esa predisposición que porque es lunes y bueno, ya ustedes ya saben. Así que a empezar esta semana con toda la actitud y que el Señor los bendiga muchísimo. Por aquí me estarán viendo en el transcurso del día, así que los veo al rato. Quiero mostrarles cómo mi amor ya cortó el árbol que se cayó en el patio. En un segundo lo hizo pedazos. Mi amorcito lindo, bello. Este hombre mío es 4x4 todoterreno. No hay nada que él no pueda hacer. Miren allá este árbol. Todavía ahorita en la mañana estaba entero, cruzado por todo el patio. Y a mi esposo lo cortó y también lo va a cortar todo. Me va a caer encima, dice. Yo cruzada en medio de su punto de donde va a caer el árbol. Vamos a ver si lo podemos grabar al momento de que... Es mejor cortarlo porque así si viene más lluvia y ya el árbol se fue. Más viento. La verdad que estos árboles cerca de la casa son peligrosos. Vamos, mi cielo. Tus peyes, mi amor. Está bastante grande ese árbol. No sé si puedan ver la proporción. Mi esposo es bastante alto. Y ese árbol está súper enorme. Y todo eso cruzaba el patio hasta la casa de nuestra perrita que estaba en construcción. ¡Fuera abajo! Santo Dios, santo Dios, santo Dios. Dale, bebé. Se quiere caer, está rogado. Muy orgulloso, quiere estar de pie. ¡Au! Ya ni tiempo de decir fuera abajo. Cuando dije no se cayó. ¡Fuera abajo! ¡Ay, amor! ¡Qué lindos!
que me cortó mi amor, qué lindo. Miren qué lindo el hongo que está pegado al árbol. Está hermoso, pobrecito el arbolito, pero él solito se quiso caer. Así que mi esposo le dio gusto de que se terminara de caer. Ay, está bien rico el día. Naditita de frío. Nada. Les muestro este carro. Lo acabamos de comprar. Pero ¿qué creen? Lo vamos a tirar. Es para la basura. Sí, no lo vamos a conservar porque siempre compramos para tirarlos. Y este pues sí ya dio su vida útil. Miren cómo lo tenían los dueños. Todo tronado, motor y transmisión. Así que como ya dio su vida útil, va para la basura. Mañana mi esposo lo va a ir a tirar. Mi vida se la perdió el baby. Se la perdió el baby, lo que le hubiera encantado ver ese árbol cayendo. Se la perdió el baby.
estamos de salida. Vamos saliendo a... Más temprano les mostré un carro que mi esposo va a tirar al Junker. Y en estos momentos pues nos disponemos ya a salir con los niños. Y luego les muestro, a ver si puedo grabar cuando llegue allá, al cementerio de carritos, al Junker. Ahí donde terminan su vida cuando ya no son útiles. Al rato les veo. Vamos ya con los niños. ¡Nane, aquí! Vienen mis babies. Y vamos en el carro de trabajo de mi esposo. En la Green Chevy. Los babies le dicen la Green Chevy, pero mi hijo la bautizó como Mike Wazowski. Así que ese es el nombre de ese carro, la Mike Wazowski. Ahí está la Green Chevy. ¿Ah? Aquí está la Green Chevy. Ahí está la Green Chevy. Green Chevy. Y allá está ya listo con el carrito que va para el Junker. La Nissan Murano, que ya no sirvió para nada, ahora va a servir para partes nada más. Luego les muestro. Estamos ya en la empresa recicladora. Lo primero que hacemos cuando vienes aquí es entrar a las oficinas, presentas el título del carro, en inglés el title, y después que lo checan, que el carro no tenga ningún problema legal o que no tenga ningún reporte de robo, puedes pasar allá y luego te voy a mostrar cómo pasas por una balanza. Red. Pasas por la balanza y luego ellos te indican en qué lugar vas a posicionar el vehículo. Luego vuelves a pasar por la balanza, te vuelven a pesar y regresas a las oficinas y te dan tu dinero. Aquí está el número que le dieron a él, es el 21. Y luego vamos a la balanza. Ahora vamos a la balanza. Luego cuando la luz está en verde puedes avanzar. Ahí está la luz en verde. Ahora tú puedes avanzar. Como ven, aquí es donde vienen a terminar los carritos que ya no tienen más vida útil. Aquí terminan. Van seleccionando todo por partes, aluminio en cierta parte, el hierro pesado en otro, los vehículos en otro, y esto es lo que hacen. Aquí ya listos. Sí. Papi ya encendió la fogata. Y por aquí vamos a estar un rato. El día está precioso. Sí está heladito, pero Cuidado, papá, se soporta. Es un heladito rico. La paya y te vas a quemar. Por ahí se ve ya. Vamos a tener papá. La fogata. Cuando nosotros compramos la propiedad, ya estaba acabado ahí ese hoyo y pues mi esposo lo destinó para las fogatas para los niños, para toda la familia. Y siempre pues es un momento especial con los niños, venirnos a sentar aquí, encender la fogata, comer algo, y nos encanta estar aquí en esta zona, en este lugar. Y pues siempre tomando todas las precauciones necesarias de que los niños no se acerquen al fuego y estar pendientes ahí. Como se cayó el árbol y mi esposo cortó la leña, pues aprovechamos para hacer la fogata para los niños. Luego les muestro al ratito cómo la estamos pasando por aquí. Hola, voy a hacer unas arracheras de almuerzo y aquí les muestro cómo yo las preparo. Siempre el sazonador de esta marca, sal,
ajo machacado y polvo de ajo. Y orégano solamente. Y la carne que voy a usar es este corte, que viene con un marmoleado de grasita bien rico, y como creo que ya se lo mencioné antes, este es mi corte favorito y el de mi familia, y se llama arrachera. Le voy a echar el ajo. Al ajo le eché también, se me olvidó mencionarles, 2 copitas de vinagre, vinagre natural, del normal, del vinagre blanco. Siempre lo machaco y le echo 2 taponcitos de vinagre. Ahora voy a poner el orégano. Y el sazonador. Después de que pongo el sazonador, pongo la sal, porque el sazonador también le agrega un poquito de saladito, así que por esa razón no le pongo mucha sal. Este es un corte muy blandito, muy suavecito, se parte con los dedos cuando tú te lo quieres comer. No hay que cocerlo mucho tampoco, porque la carne es muy cocida no me gusta, y más en este corte que se cuece muy rápido. En ese punto de sal suficiente. Y te muestro nuevamente para preparar carnes. Este me gusta mucho, es especial para eso. Ya tengo aquí mi fridera, mi sartén precalentado. Ya los voy a ir colocando despacio. Luego solo esperamos a que la carne ya está bien cocida, dejamos unos minutos por un lado, luego le damos la vuelta por el otro y ya está nuestra arrachera. Esto es lo que vamos a almorzar. Luego les voy a mostrar con qué lo voy a acompañar y cómo lo voy a servir. A ratito les veo. Así quedó la arrachera. Esto es lo que vamos a comer. Nuestra arrachera, elote, papa al horno con crema ácida y bacon, y ensalada, aguacate, tomate y cebollita roja. Esto es lo que vamos a comer. Nosotros lo comemos así y a mi esposo le gusta con tortilla. Ya listos para almorzar, así que vamos a comer y al ratito les veo. Así vamos a comer, delicioso. Disfrutar nuestro almuerzo y nos vemos a rato. Una pepa, pero entremos. Para hacer los s'mores con soda. Pero comemos. Cuidado, baby, no te acerques mucho. Be careful. Yo estoy bien rico con tu scarf. Con mi scarf. Pero yeah, I'm not gonna choose. Se cae aquí hasta mis legs. Ya casi. Ya te va a llegar el calorcito del fire.
Hola otra vez, ya estamos aquí en el patio, en la fogata. No se va a ver bien, está muy oscuro, solo el reflejo del fuego. Les deseo que hayan tenido un lunes súper bendecido y nos veremos mañana, día martes. Estamos ya disfrutando. Y aquí vamos a estar mucho rato, así que me despido ya de ustedes. Sé que no se ve muy bien porque ya es de noche, pero este es el momento más hermoso y más ideal para hacer la fogata. Aquí estoy con mi esposo, con mis niños disfrutando y los veré mañana si Dios así lo permite. Hasta luego.